croeso i Sgorio. Rwan sawl gohiriad oherwydd y tywydd gwlyb, mae yna gema ar y ffordd i chi o brif at Enginero a Chyngrair y De, ond fe cychwynon ni heno yn uwch Gyngrair Cymru, lle bnawn Sadwrn roedd y Bala yn croesawu Hwlffordd i faes Tegid. Ac roedd yr adar gleision yn llawn hyder ar ôl buddigoliaeth gampus yn erbyn Pennod nos Fawrth, ac yn anelu i drechu'r Bala am y tro cyntaf ers 3 blynedd. Proseisi, gwarchod Eiron Edwards, Ricky Watts ar draws i helpu, ac yn clirio. Croesiad i mewn, Newell, sy'n cyfle i Newell troi. At Mendes, oddi ar y trawst. Gwaith da gan George Newell, creu'r cyfle i Mendes. Ond ergyd Mendes, rhyw bodfed neu ddau, oddi ar y targed. Mendes, rheoli. Os White yn gymorth iddo fo, Eiron Edwards, efo fo. Mendes ceisio mynd ei hun. Parhau fo meddiant. Gwaith da gan Paulo Mendes. Sa cyfle am groesiad. Bel ar draws i'r canol. Cael ei ddyrnu allan. Hwlffordd hannar clirio. Gwaith arbennig gan Paulo Mendes. Creu'r cyfle iddo fo hun. Hannar croesiad, hannar ergyd. Ond Hwlffordd yn clirio. Shannon. Tuag at Eiron Edwards. Edwards yn ennill y peniad. At Newell, cyfle am Newell! George Newell yn rhwydo i ail gol am y tymor. Y bel hir, chosi problema i Hwlffordd. Edwards ar peniad. George Newell yn curo Zach Jones yn ei postyn y gosa yn yr amser sy'n cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hannar. Y Bala yn mynd 1-0 ar y blaen. A Proseisi, ceisio mynd y fyr, mae hi yn disgyn i Jack Wilson yn y diwedd, ac ergyd Wilson ddim yn bell, llathan dros y trawst. Bas i mewn tuag at Ryan Rodgers, os y gyflef yma, Ryan Rodgers, ergyd cael ei arbed, a mae'n gic o'r smotyn. Ricky Watts yn gwthio Eiron Edwards o'r cefn, ergyd Rodgers yn cael ei harbed, ond Eiron Edwards wedyn yn cael ei lorio. George Newell, yn erbyn Zach Jones. Newell i gornel, Isa Rwyd. George Newell yn rhwydo ei ail o am y pnawn, ac ail y Bala am y pnawn. Fel yn cyrraedd, George Newell. Smith di wneud y rhediad. Smith, tu fewn i Tybon. Heibio i Tybon. Kieran Smith. Am arbediad gan Zach Jones. Kieran Smith yn neud y gwaith calad i gyd, creu'r cyfle iddo fo hun, ond yr ergyd cael ei arbed yn rhagorol gan Zach Jones. Wedi buddugoliaetha yn erbyn Aberystwyth a'r Drenewydd yng nghanol wythnos, pwynt yn unig oedd yn gwahanu Caernarfon a Met Caerdydd, gyda'r ddau glwb yn cystadlu am le yn y 6 ucha. Mark Williams ar yr asgell bella. Croesiad wen! A Zach Clark yn disgyn. O math o apelion gic o'r smotyn. Ond Mr Jones y dyfarnwr yn bendant na dod i'n drosed. A mae'r chwarae'n mynd ymlaen. Bradley rwan, Bradley. Mae o'n disgyn reit ar ochr y cwrs Cosby. A mi oedd hwnna'n drosed. Gweitha prosestiadau ymlaen Lewis. A mae chwaraewyr Caernarfon yn dal i ofyn pam geithon nhw ddim cico'r smotyn ychydig eiliadau'n gynt. 3 yn y wal i Met Caerdydd. Bradley efo'r gic, a mi ath i trwy'r wal, a curo Alex Lang ar ei bostyn agosa. 3 munud yn unig wedi mynd ar yr ofal. Ac am yr ail benwthnos o'r bron, Sean Bradley yn canfod y rhwyd. Bradley tu mewn at Adam Davies. Baso nôl at Sean Bradley. Bradley brwydro i ffordd i mewn i cwrs Cosby a'i ergyd o yn cymryd gwiriad ac yn canfod cornel Isa Rwyd. Mae'r tîm cartra wedi dwblu mantais. Ail gol y pnawn i Sean Bradley. Adam Davies. Torri tu mewn i ddau amddiffynwr. Taro bel ar draws y cae. At Ben Wyn. Darren Thomas o glaen o. Dyma fo, Thomas! Ac
Adam Davies oedd y cyntaf i ymateb i'r ail gyfle. A mae prif sgoriwr Caernarfon wedi ymestyn y fantais i 2 gôl. Lansio'r bel i mewn i cwrs Cosby! A mae'r bel wedi gorffen yn y rhwyd. Oedd hi'n arbediad gwych yn y lle cyntaf o'r ergyd gan Lewis Rhys. Ond Dion Donoghue yn methu clirio'r bel oddi ar y llinell. A llygedyn o baith i'r ymwelwyr. Sean Bradley sydd wedi gosod y bel, a Bradley sy'n ei chymryd ac yn cwblhau hat-trick efo cic rhydd wych yn crymanu'r bel i gornol ucha rhwyd. Dim cyfle i Alex Lang. Harry Owen. Camgymeriad gan McCarthy yn cyflwyno'r bel i Saclac! A Saclac yn ei gwneud i'n 5. Ac yn y glaw ar yr ofal, mae pethau mynd o drwg i waith i'r ymwelwyr. Capten Met Caerdydd yn cyflwyno'r bel i Saclac. Tafod Ben Wyn. Sotliad gan Louis Lloyd, y bel yn ôl at Lloyd! Ei ergyd o'n tan o'r postyn! A fe nath Alex Lang yn wych i neidio nôl ar ei draed a gwneud yr arbediad o'r ail ergyd gan Sean Bradley. A mae Caernarfon yn llawn hyder bellach. Met yn dwyn y bel tro yma. Dyna'n colli'r meddiant am eiliad o leia. Yn cael tafliad ar yr ochr daw. Y rhwystredigaeth gan CJ Craven. Ac yn hollol ddiangen, mae Chris Craven yn mynd i gael bath cynnar. Hat-trick, a gorffan yr hat-trick yna efo cic rhydd wych hefyd. Ie, ffantastig. Gynta 3 points, dyna oedden ni gyd isio. Oedden ni'n gwybod bod o fewn i'r gêm yma heddiw yn mynd i fod yn bwysig, cos da ni'n agos yn y gyngrair. Swn ni'n cymryd hat-trick gyn gêm hefyd, ond na, ffantastig. Dwi'n teimlo bod fi wedi bod chwarae dda, dwi wedi bod yn neud bob dim, ond just heb wedi bod yn sgorio gol, so ar ôl wsos dwytha a wedyn heddiw, gobeithio nith nhw ddod gyda fi fan. A dy hat-trick gynta di, yn uwch ynghyngor Cymru? Ie, hat-trick gynta. So, na, hapus iawn. Y Bari ydy'r unig dîm i gipio pwynt oddi cartra'n erbyn y Seintia tymor hwn, ond gyda'r pen campwyr a rediad o 16 gêm heb golli, roedd hi am fod yn dipyn o her i dîm Steve Jenkins ddydd Sadwrn. Captain Marriott sydd â hi mewn i drad Leo Smith. Mae'r ddau dîm wedi gwneud newidiadau, dyma Tomlinson at Keenan Patton ac ergyd gynta'r gêm yn dod wedi 8 eiliad ar hugen yn unig. Dechreuad da i'r tîm cartre. A dyma Leo Smith. Tu fewn i wrthwynebydd, nôl at Brobl mewn at Redmond nôl at Brobl! Arbediad rhagorol. Yr ergyd gan Brobl wedi anelu at y gornel bella, ond Luke Rhys yn arbed yn wych. Patton dan bwysau, colli'r bel. Brobl yn taro'r postyn, ergyd wych. Brobl yn ceisio cremannu'r bel o amgylch Luke Rhys, yn curo Rhys, ond nid yn curo'r postyn. Jamie Veal dros y gic gornel. Mae'n ei chremanu ddim mewn at y postyn pella. Y peniad lawr gan Ben Blythe, a mae'n cael ei chlirio gan y Seintiau. Veal yn ei chremanu ddi at y postyn pella. Ben Blythe yn cael ei bennu ddi, ond dyma'r Seintiau pen arall y ca trwy Brad Young. Young yn mynd i hun. Cyfle Young! A'r Seintiau yn troi am ddiffyn yn ymosod mewn chwinciad. A Brad Young yn rhedeg 3/4 hyd y ca i dorri calonau'r Bari ac i roi'r ymwelwyr ar y blaen. Daniels a Brad Young, y cyffyrddiad lleia, reniad gan Clark, arbediad rhagorol arall gan Luke Rhys yn y gôl i'r Bari. Chydig dros awr wedi chwarae. Veal eto mewn at y postyn yn golled. Pres! A'r peniad! A maen nhw'n gyfartal! Ac Oli Hulbert sydd wedi sgorio! Y prif sgoriwr yn y fan ar lle!
y Bari 1, y Seintiau Newydd 1. 20 munud i chwarae yn yr ail hanner. Bale yn cael ei sgibo mewn! A mae'r cyffyrddiad ola yn cael ei hawlio gan Danny Davies. Y gecrydd i mewn, neb wrth ochr Danny Davies. Mae'n cael y cyffyrddiad lleia i giro Luke Rees. Smith yn troi. Mariet y captain. Mewn at Chislevic. Chislevic yn gyflym. A'r Bale yn syrthio i Brad Young, does dim cam sefyll. A mae Brad Young wedi ychwanegu'r drydydd i'r Seintiau Newydd i ail o'r prynhawn. Mariet eto. Brad Young. Ac mae'r bedwaredd wedi cael ei sgorio ar y postyn pella. Mariet yn croesi y cyffyrddiad ymlaen, a neb yn marcio Josh Daniels ar y postyn pella, a mae e'n curo Luke Rees. Redmond yn helpu'r Bale allan i'r asgell at Chislevic. Chislevic gyda Young yn dal i ddisgwyl am ei hat-trick ar draws! O, mae'n mynd yn greulon ma nawr. Fe fydd brobl yn hawlio, ond dwi'n meddwl taw gol i rwyd i hun fydd y gol. A mae'r 4 yn troi'n 5. Dyma Leo Smith yn cychwyn ymysodiad arall. Holden gyda Chislevic allan ar y chwith, ond mae e'n bwydo i Young. Cyfle fan hyn i Young am hat-trick. Young! O, mae wedi rhwydo'r drydydd hefyd. A mae'n droi'n embarrass nawr i dîm Steve Jenkins yma ar Barc Jenna. Hat-trick i Brad Young. 7fed gol y tymor yn ei 7fed ymddangosiad. Bright yn croesi. Hulbert! O, mae rhaid bod hwnna wedi croesi'r llinell. Ydy, mae cynnyrthwyrau gyda dyfarnwr pen pella yn dyfarnu gol. Ac ail gol o'r prynhawn i Ollie Hulbert. Croesiad Harrison Bright. Ceniad rhydd i Ollie Hulbert. It's obviously nice to get on the score sheet and getting my first professional hat-trick, so I'm over the moon with it. The team performance wasn't our best, as we set ourselves high standards, so it wasn't the best, but yeah, I'm happy to get my first hat-trick. And I think that's 7 goals in 7 appearances for you. You're really on fire. It took a while to get going. I went a couple games without scoring, just getting used to the Astro, getting used to the style of play, because teams like to drop off against us. So I feel like I'm getting started now and I'm ready to go. Cyn hanner amser i ni, dyma sut ddath yr enwa allan o'r het nos Fercher ar gyfer 3edd rownd Cwpan Cymru. Y bala gyrhaeddodd y rownd erfynol llynedd i deithio i Aberystwyth. Enillwyr 2007 Caerfyrddin i groesawu Pontypridd, a Neil Gibson i groesawu ei gyn-glwb Prestatyn i gau y castell. Bydd Rhys Griffiths a Chris Venables hefyd yn wynebu cyn-glwb pan fydd Pennod yn mentra i Lanelli. A bydd deiliad y cwpan y Seintiau Newydd yn wynebu adar gleision Sir Thomas o'r drydydd haen. Y gemau i'w chwarae ar benwythnos yr 11 o Dachwedd. Yna'r penwythnos canlynol bydd y Seintiau Newydd yn croesawu ar Bro Ffineuedd y Parc yn rownd 8 olaf Cwpan Her yr Alban. Ar ôl sgorio dim ond 4 gol yn ei 12 gêm gyngrair, roedd Pontypridd yn wynebu'r das ganodd o geisio curo Cei Conna, oedd heb golli yn ei 10 gêm flaenorol. Y bas at Noah Edwards at ochr y Cwrt Cosby mlaen at Franklin, draw at Poole, cyfle i groesi fan hyn, Poole at y postyn pella, dros ben pawb yn y diwedd, Jack Kenny dal yno, chwarae da gan Daniel Roberts, Harrington a croesi ar Jack Kenny, mae dros ben, Jack Kenny ac yno, pwy arall, ond Jordan Davies yn sgorio 11 gol ar 10 am ddechreuad i dîm Neil Gibson, y croesiad gan Harrington o'r chwith, ac yno yn y cwrt 6 oedd Jordan Davies. O, mae ddim bas wael gan Not yn y diwedd, fe gymryd ei amser ac fe basodd e'n syth at, chwarae mlaen. Notter sy'n gael fe fan hyn i Bontypridd, Shepherd a Gemma Hudson. Gemma Hudson allai gyrraedd yna, mae dal, mae Firth allan o'i gol ar ergyd. O, ddi ar y linell gan Disney yn y diwedd. Wel, dyna gyfle cynta Pontypridd o'r prynhawn. Pontypridd ddim wedi cael llawer iawn o gyfleoedd. O, Bale yn hollti'r amddiffyn hyfryd fan hyn. Harrington, Jack Kenny yn y cwrt Cosby, mae'r Bale nôl. At Harry Franklin, mae'n caru lorio. Ac wrth gwrs, Iwan Arwel yn dweud cic o'r smotyn yn hawdd fyna. Harry Franklin
yn cael ei faglu yn y cwrt Cosby, chwarae hyfryd gan y nomadied, yn hollti'r amddiffyn. Morris yn erbyn Ratcliffe felly. A dyma'r ail gôl, Ratcliffe yn mynd y cyfeiriad cywir, a'n lwcus i'r golwr yn y diwedd, a Callum Morris yn sgorio ail gôl ceicona o'r Prynhawn, a Ninne wedi chwarae llai na hanner awr yn barod. Disney at y Pennod yn ôl, a cyfle am y drydydd, ac ydy'n wir, mae mor hawdd a bennash yr ôl beniad gan Jordan Davies, ac yno ar y postyn pella, mi oedd bennash a dim cyfle unwaith eto i Ratcliffe yn y gôl. A wel, mae'r nomadied wedi sgorio'i trydydd o'r Prynhawn, a un i ond wedi chwarae 32 o funudau yma yn Treforest. Sodled man, os yna gyfer nôl i Bontypridd. Corey Shepherd ar ei drwy'r chwith, chydig heio'r postyn. Chwarae da gan Corey Shepherd o ochr y cwrt Cosby ar ei drod chwith ar hanner foli. Chydig heibio Andy Firth. Dyma'n dod i ganol y cwrt Cosby. Mae dal yno ryw ffordd yn mynd heibio pawb. Noah Edwards yn ei chadwyd i mewn ar yr ochr. Mae di wneud yn dda chwarae teg. Cyfle iddo fe groesi gan o'r cwrt Cosby a'r peniad gan Jack Kenny, ac am arbediad gan Ratcliffe yn y diwedd. Chwarae hyfryd gan Noah Edwards. Y croesiad ar ei drod chwith a'r peniad ymlaen gan Jack Kenny, a oedd rhaid i Ratcliffe unwaith eto i fod yn effro. Da gan Gemma Hudson. Mae di mynd heibio Nash i fewn i'r cwrt Cosby. At Lewis. Os yna gyfle fan hyn i Bontypridd, Lewis yn cael ei faglu yn y cwrt Cosby. Na, medde yw an arwel. Wel, penderfyniad dadleuol gan y dyfarnwr rhaid dweud. Mi ath Lewis i'r llawr yn edrych fel bod wedi cael ei faglu rhaid dweud gan Ben Nash. Not ar croesiad i ganol y cwrt Cosby ddim. Mae'n groesiad da, mae'n cael ei chlirio gan Nash. Nôl at Pritchard, os yna gyfle iddo fan hyn, iddo fe ergydio. Mae e dal yn fyw, y croesiad yn fod dos bosib. Mae'n gôl a Clayton Green, ond na, medde'r dyfarnwr. Clayton Green yn cam sefyll ac i wneud yn wath i Bontypridd. Mae Vaughan yn derbyn cerdyn melyn am Gecri, dwi'n meddwl. A Ratcliffe yn ceisio canfod Gemma Hudson, Firth allan o'i gôl. Mae'n syrthio at Clayton Green sy'n mynd am gôl! Chydig dros y bar. Fe fydde hynny wedi bod yn gôl anhygoel. Wel, mae wedi dod yn agos i sgorio ddwywaith ers dod mlaen fel eilydd chwarae teg iddo fe. Aberystwyth a Bai Colwyn yn aros yn y ddau safle isa gan i'w geman nhw yn erbyn y Drenewydd a Phenod gael ei gohirio oherwydd y glaw. 31 pwynt ydy'r swm cyfartalog sydd wedi bod ei angen i gyrraedd y 6 uchan y gorffennol. Ac mae'r seintiau eisoes wedi pasio'r targed hwnnw gyda 10 gêm i fynd tan yr hollt. I gyngred y de a dim ond 2 bwynt oedd yn gwahanu Caerfyrddin yn 5 a Cambrian a Clydach yn 8 cyn i'r ddau dîm gyfarfod bnawn Sadwrn, ac roedd yr hen aur yn gofyn am gicor smotyn yn y funud agoriadol pan gafodd Bradley Gibbings i lorio gan y golwr Morgan Davies. Dim trosedd yn ôl y dyfarnwr ac felly bydd rhaid i'r tîm cartra ddisgwyl 10 munud arall cyn mynd ar y blaen. Mason Jones Thomas yn troelli'r amddiffyn ac yn gorffan yn ddigyfaddawd i Gaerfyrddin. A dim ond munud yn ddiweddarach ac roedd hi'n ddwy. Caerfyrddin yn cyfuno'n effeithiol lawr y chwith a thechneg ardderchog gan Jordan Langley i rwydo'n hyderus gyda thu allan i'w droed. Roedd Cambrian yn benderfynol o beidio colli am y 4edd gêm yn olynol, ond Lee Idzin rhwystro Liam Reid cyn i'r lliman gael ei godi, a'r hen aur yn hawlio'r triphwynt ac yn dal heb golli gartra yn y cyngrair y tymor hwn. Y 3 uchaf yn ennill dros y penwythnos gyda Llanelli'n torri record am y fuddigoliaeth fwyaf erioed yng Nghyngrair y De yn chwalu Aberteileri nos Wener o 9 gôl i ddim. Dim ond 3 gêm o'r oesodd y tywydd yn y gogledd, ac na chafon nhw gicio pel roedd hi'n benwythnos 2 dreffynon, gan i e-bus ildion hwyr a chael gêm gyfartal yn erbyn Caersws. I'r brif adran nesa ac i neuadd y parc, lle roedd Abertawe yn anelu i ennill oddi cartre am y tro cynta y tymor hwn. Le cartafliad. Le cyn i chael ei nôl. Bas tu mewn i win.
John Davies yn gofyn amdani, yn troi yn hyfryd, Stacey John Davies! Heibio'r nod. Wel, mae'n braf i gweld i'n dechrau gêm gyngrair am y tro cyntaf ers yna fi hysgwydd yn ebyn Wrecsam yn gêm agoriadol y tymor. Ac oedd y trwad yn hyfryd yr ergyd fymru'n heibio. Grislin Hancocks. Y bas o'r holl fod drwodd i Stacey John Davies. Yr arbediad gan Hayden Jones a'r bêl dal ar dir y chwarae. Mewn eil e gael. Nôl â hi i Niamh Jenkins at y canol a mae Stacey John Davies wedi cael ei gôl. 2 gyfle mewn mater o eliadau i Stacey John Davies a mae wedi rhwydo i gôl gyntaf ond yn sicr nid yr ola'r tymor yma. Wedi 63 o funudau, seintiau dim Abertawe 1. Cyffyrddiad hyfryd rownd y gornel i lwybr Evie Williams a drwchwch arni mynd. Lake yn methu dalu. Mae Williams ar draws. Pediad gwych gan y cefnwr. Y cyffyrddiad lleia i lwybr Hartley. Hartley'n siapau ar gydio! A mae yna gôl wefreiddiol wedi dod ar seintiau'n gyfartal. Y tîm yn heidio gwmpas Ella Hartley ddathlu a ddech chi'n deall pam. Gôl wych i'r gornel ucha ar seintiau'n gyfartal gyda 6 munud yn weddill. Dyn nhw heb golli adres mis Mawrth a maen nhw eisiau cadw record na'n fyw. Y tafliad gan Stacey John Davies at Lake. Y seintiau yn trio clirio. Dyn ni wedi chwarae 6 munud dros y 90. Paw yn ôl at y canol, sylwch ar y lle sy'n gan Pinder. Robin Pinder! Mae Abertawe wedi dwyn y triphwynt. O bosib cic ola'r gêm. Sut ar wyneb y ddaear gafodd ei gymaint o le yn y canol a hithau mor hwydd yn y gêm. Ond Pinder yn dangos ei phrofiad a rhwydo. Mae'r Elych ar y blaen. Yeah, it was a little bit nervy at the end. I think overall we probably played better and deserved the win, and I'm sure you've seen from the celebrations that the girls went wild, so yeah, the same thing in the changing rooms really, just happy to contribute. Draw i goedlan y parc a chymroddi ond 6 munud i Aberystwyth fynd ar y blaen yn erbyn Wrecsam ergyd nerthol Amy Jenkins yn rhoi dim gobaith i Delyth Morgan yn y gôl. Ond fe frwydrodd y cochion yn ôl ac ar ôl dryswch yn amddiffyn y tîm cartra, Rosie Hughes fanteisiodd i hawlio i chwythfed gôl gyngrair y tymor hwn. Ac eiliadau cyn yr egwyl roedd Wrecsam ar y blaen. Camgymeriad arall yn y cefn, a'r tro hwn Rebecca Pritchard oedd yn y fan ar lle i ennill y gêm i'r ymwelwyr. Caerdydd sydd ar frig y cyngrair ac roedden nhw ar y blaen o 2 gôl i ddim ar yr egwyl ym Mhontypridd. Molly Kehoe yn rhwydo'r drydedd ar ôl sgipio heibio i amddiffyn Ponty. Ond Seren Watkins oedd Seren y sioe yn sgorio gôl hyfryd o bellter ar ôl gweld y gôl geidwad oddi ar ei llinell, a'r adar gleision yn ennill yn gyfforddus o 5 gôl i 1. Ac wedi'r golled, penderfynodd James Fishlock adael i'r ôl fel rheolwr Pontypridd ac yn unig gêm arall y penwythnos y Bari'n sicrhau buddugoliaeth gyntaf yn erbyn Met Caerdydd. Mae ganddyn ni benwythnos prysur o'n blaena ni gan gychwyn ar neuadd y parc pan fydd y seintiau newydd yn croesawu'r Bala yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clefar am 5 o'r gloch pnawn Sadwrn. Yna dydd Sul fydd y sylw'n troi at y brif adran pan fydd y pencampwyr Caerdydd yn herio'r Bari. Honno hefyd yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clefar. Ac fe fyddwn ni nôl nos Lun nesaf gyda holl uchafbwyntiau'r penwythnos. Ond tan hynny, nos da.